bathi bayathanda but they wanna see you fall. Somewhere phambili kwabasalemba oh. Sometimes you go nzima so kumele unyamazele. Uma bukhulula kumele unyamazele. Khula uzofuna yini namhlanje. Uzobona yini namhlanje. Into eyenzeka kuye kwafumaniseka ukuba nanjengoba ndingumuntu omtsha kule phathi ke yongabi namisebenzi mandikhangela into engandincedisa apha ekuphileni kwam. Ndafikelela kwisigqibo sokuba mandithenge imfuyo. Ndaqala ke ngelinye ke kancane kancane. Iinkomo zikhona, ewe iinkomo zikhona, sizifuyile iinkomo, kodwa iinkomo zikhona zinjalo, azithengiseki ngala maxabiso esiwafunayo. Okwesibini, asifumani macebiso ku-agriculture uba makazosincedisa uba iinkomo zethu ukuze zibe sezingeni elililo masenze kanjani. Undifuyile igusha. Igusha into apha enobuthakathaka kakhulu. Ngoku xa ngaba yona igula uyibona ngokutyhafa, ubona indlebe zayo ziwile. Into leyo ke eyenza uba iba nomqaphelo ukuba iyagula, ube sowusondela kuyo uyijonga uba yintoni ingxaki apha kuyo. Uqalele khonapho ke ukuyitreata. Laa gusha ke xa idumbe amaphaphu uyiva ngokukhohlela, ube sowuqonda ke ngoba pha inengxaki ngaphakathi, funeka ngokuba uzame izinto zokuyincedisa. Into yokuqala ebetha kakhulu apha esilwanyaneni esiyigusha luchwane nento ekuthiwa nguqologqibe. Lapho ke siye sisebenzise khona idiphu, uyihlambe uphinde uyithambise kwangayo xa ngaba ungenaso ispray esifumaneke edolophini. Funeka amayeza singawasebenzisi noba akho sidingo kokuqala. Ungathi ngokuyibona imfuyo yakho okanye uyicingele uba inenyongo okanye inesilonda ilimele ngiqwalagqibe, uvele utofe ungekaqiniseki uba yintoni kahle kahle le, kuba eso sitofu uba ngaba usisebenzisile asizuba sasebenza ngeli xesha ke ngoku sekukhona lena into ifanele uba uyitofela sona. Ndingumama olimayo. Ndiqale ukulima ngo-2015. Ndalima ibhatata. Ndaqhuba ibhatata. Khona bekunzima kuba bekungekho ndawo endilithengisa kuyo. Ndi-endaphe ke ngoku abanye abantu ndibakweletela. Masiba abantu abazama ukulima, qha ke into esiphinde sisibethe ziimali zokuthenga imanyolo, kodwa ke andichazi uba asilimi siyalima, kodwa ke xa bekungakhona indlela besingancediseka kwiinto zemanyolo nembewu kanjalo nento namacingo okubiya. Ii-challenges esibe nayo endiye ndibe nayo phofu mna kukuba ndithi ndityalile ikhaphetshu. Umzekelo njengangoku sentwasahlobo kuyanetha. Ithi ikhaphetshu yakho xa iqala ibivuthwa kuvele kubuye imvula. Kusobuya imvula iyabola. Nesipinatshi ubusityele siyatshintsha amagqabi sibe bomvu. Ndiqala apha kunasika apha kunasika kujwanyale. Ndiye ndiqale kujwanyale ngoba umhlaba wam ondiye ndibalekele zemvula zinintshi nesezinethe imvula zithi zibuya ukudla kwam kube kulungile kungaphandle. Ewe.